Ewōr jet eṃṃan ilo aṃ in ba amen? Amen. Im ṃōṇōṇō in lo turin mejaṃ ilo jọteen in rainin, ña ij tōmak koṃ lukkuun bar ṃōṇōṇō in lo turin meja jọteen in, amen. Ekwe ke Anij en ṃōṇōṇō in lo turin mejaṃ kajjojo ilo jọteen in. Kaṃṃoolol Irooj. Kōj bar koba ippān doon ilo jọteen in, ejjeḷọk karōk im plan. Ak jej lo iọkwe in an ejjab likjab jān kōj iien otemjej. Im in ebar kobaik kōj ilo ājmour, im ejjeḷọk nañinmej im men in kauwōtata ko. Amen. Ekwe ñe jej maroñ leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo ad nōbar im kautiej Anij ilo jọteen in rainin. Kobaḷọk wōt ilo naan in kile kab kautiej ko an rūkaki in Jemād, iọkwe iọkwe koṃ kajjojo. Ikōṇaan bar kōjenolọk jejjo minit kein reiiet iṃaan im leḷọk ad nōbar im kaṃṃoolol Anij kōn mour eo aō kab iọkwe eo an ñan baaṃle in aō bwe ibar maroñ koba ijin ippemi wōj kajjojo im bōk ṃōttan kuṇaō ilo jọteen in rainin. Jej kile Irooj im lerooj ro ad, meñe ejjab otemjej im rej pād ie. Aḷap ro, rūtto ro ad, nañinmej ro ad, rūkaki rein jined im jemed ilo eklejia in, kab ro ilo tulikin Honolulu in, tikōn rūtto rein, tikōn aḷap rein, kab kōrā in tikōn rein, kōrā in tikōn rein, tikōn rein kajjojo rej juraik eklejia in ilo Honolulu in. Koṃ kajjojo koṃ ar kobatok ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, iọkwe koṃ. Kōj naaj al im nōbar Anij. Kalōk iien kabuñ jar in ad ilo jọteen in rainin. 171. O, 171. ṃaan tempeḷ eo an kōn kaṃṃoolol, koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol im nōbar e. Ñe imaroñ kile Senior Deacon Aliksen bwe en jouj im jar im kōpeḷḷọk iien kabuñ jar in ad ilo jota in. Jouj jar kiiō. Ijin iṃaan mejaṃ ñan iḷọkḷọk, Jemem ilañ. Ilo jibboñōn rainin kōmij kwōjarjar ijin ñan am lewōj utiej im aiboojoj ñan eok. Āinwōt kōttāl ḷọk bwe kōmin kautiej eok iien otemjej. Irooj, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk ilo rainin, jọteen in, kajjitōk bwe aṃ jar kwōjarjar en pād ippām eḷaptata tōl kōm ilo iien jar in, ṃae iien eo ejeṃḷọk. Ajewōj men otemjej ilo pein peiṃ. Ilo etaṃ Irooj, koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool, koṃṃool tata Senior Deacon Aliksen, ñe jej maroñ leḷọk bwijbwij kabbokbok ilo ad nōbar Anij ilo jọteen in rainin. Ri laḷ otemjej, koṃwin al ñan Irooj kōn lañlōñ, koṃwin kabuñ ñan Irooj ilo ṃōṇōṇō, im itok iṃaan mejān kōn al in lañlōñ. Ñe jej maroñ jutak ippān doon ilo ad itok iṃaan mejān Anij ilo jọteen in rainin ñan ad bar kwaḷọk adwōj kaṃṃoolol kōn iọkwe im jouj eo an ejjab likjab jān kōj raan otemjej. Ewōr jet ri ṃōṇōṇō ilowaan ṃwiin en ba amen? Amen. Amen. Ñe imaroñ kajjitōk ippān ri jemed bwe en letok juon men ruo alin kọrōj. Kōjeañ nōbar im kaṃṃoolol Anij, im ñe armej kein kajuon, ñe kōj maroñ itoitak ilowaan ṃwiin im kōkāāl iọkwe ko adwōj ñan doon. Amen? Ekwe, kōm ar maroñ nōbar. Hallelujah, hallelujah. Bwijin, bwijin kabbokbok. Ewōr jet ej pojak in bar nōbar Anij juon katten. Amen. Bar juon. Katten bwe kōjeañ en bully ñan naan eo. Amen. Okay. Bwijbwij kabbokbok. Bar kabbokbok tok ñan ri-kaki bwe elōñ ad media, ejjañin lōñ ad music. Ej kappok music. Amen. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs, kōjeañ ej wanlaḷtak wōt ilo laajrak in kabuñ jar in ad ilo jota in rainin. Im ñan ej kōnono 23 Sam ilo ad tōpar tok part in aorōk juon ilo ad itok iṃaan tūroon in jouj an Anij ilo jota in rainin, aikuj im ban ko ad wōj kajjojo. Ej ba, Irooj ej aō jabōt, ij jāmin aikuj. Ej kakkije eō ilo meḷaaj in wūjooj ko remaroro. Im ej tōl eō ñan unin dān ko reḷae. Ej kakajoor aō, ej tōl eō ilo iaḷ eo ejiṃwe, āinwōt an kar kalliṃur. Kōjeañ naaj al im nōbar Anij ilo 311, im ilo eoon kaṇe āliktata, ñe imaroñ kile im kajjitōk ippān kōrā in rikaki engineer bwe en itok iṃaan tūroon in jouj in an Anij ilo jota in rainin kōn aikuj im ban ko ad wōj kajjojo. 311. Kwe kōṇaan mour kein ad armej. Ekwe jej kautiej wōt tikōn in ilo an kile eo ejjab kōnke ṇa ak jej jouj im jiṃor kajjitōk ippān Anij kōn aikuj kein ad me jekar kobatok kaki ilo jota in im barāinwōt nañinmej. Ilo mejatoto epeḷḷọk, eḷaññe ewōr ro im rej bar pād ilo aer nañinmej ilo kapijuknen ko aer im barāinwōt hospital, ekwe eklejia in ej ṃōṇōṇō in kobawōj im kotak koṃ ilo nañinmej im aikuj ko kajjojo. Jouj jar. Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in eṃṃan im aiboojoj. Irooj, ej juon iien eo elukkuun eṃṃan. Eḷaññe kōmij buñtōk part in, kōmij lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ im kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan im jouj im iọkwe in aṃ ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn wiik eo ear jeṃḷọk. Elōñ men ko kōm ar aikuji kwaar kake ñan kōm. Kōm ar pād ilo nañinmej kwaar kōjemour kōm. Ekwe Irooj, bar ilo jota in rainin kōmij itok bwe kōmin lukkuun kwaḷọk jān būruōm im kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan kein aṃ me ejabwe ṃani im gold im silver ñan am kōḷḷāik im lewōj ñan eok. Ak kōmij kaṃṃoolol eok āinwōt aṃ ba ilo naan ko aṃ ke ejjeḷọk eṇ kōmin bar kūri. Ijellọkun Jema ilañ eo ilañ, eo eutiej tata im ej iọkwe kōm. Im kōmij kaṃṃoolol eok ilo iien in eṃṃan. Mekarta kōm ar jab kwaḷọk ilo juon kakōḷḷe aō Irooj, ak kwaar reitok jān tūroon eo aṃ im lo kōm ijin. Im jeḷā elōñ nañinmej ko ilo kōm. Kōm ar nañinmej ilo elōñ jet raan ko remootḷọk. Im ke kōm ar kūr ñan eok kwaar kōjemour kōm. Ekwe Irooj, ilo am kar bar kobatok elōñ aikuj ko ilo am kobatok kōn jān kapijuknen ko kajjojo, ij bar kajjitōk juon alen bwe kwōn jouj āinwōt juon Anij in ṃweiie, juon Anij eo eḷap ñan aṃ letok ñan kōm, kōjeraaṃṃan kōm kōn elōñ men ko reṃṃan. Ekwe Irooj, ilo jota in rainin imaroñ laajrak, imaroñ in likjab ilo aō kōllaajrak men kein otemjej, ak kwe juon Anij eo ej kōllaajrak ñan armej ro an. Ij barāinwōt aje wōj im tōl iien in tikōn in Jemem bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan e im baaṃle in an kaḷapḷọk tōrerein jerbal kein āinwōt jet ro kwaar reitok jān ijo ettoḷọk tata im lo būrueir ke āinwōt jet ro renaaj jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. Aje wōj rikaki in Jemem eo me enaaj itok in serve ñan eok Irooj im bar kakeememej kōm kōn naan kein aṃ. Bwe Irooj, eḷaññe ewōr eo ear kobatok im ejjañin lewōj būruon, Irooj, ij bar ba juon alen ke kōm ar jab kāālōt eok, ak kwe eo kwaar kāālōt kōm ñan jerbal in. Ekwe Irooj, kōṃṃan bwe kōmwōj jibwe pein doon im jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata. Ḷaptata iọkwe doon āinwōt juon eklejia eo eṃōj aṃ kōjenolọk kōṃṃan. Bwe Irooj, āindein ij jar ilo ejjeḷọk kajoor im maroñ, ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool tata. Ñe jej maroñ leḷọk pijin kabbokbok ilo ad kaṃṃoolol nōbar Anij. Jej itok kiiō ñan aenōṃṃan in joortak ko ad ñan Anij. Duteronomi 16 kab 16 ej ba, kajjojo eṃṃaan en bōktok joñan eo ad juon an men in leḷọk, joñan wōt an maroñ, ekkar ñan ṃōttan men in jeraaṃṃan ko Irooj ami Anij ear leḷọk ñan e. Hallelujah. Imaroñ kile Deacon Vice Chairman Truth, en itok iien ṃaan, ajeḷọk men in joortak kein ad ilo jota in rainin. Ṃool, wōnṃaanḷọk wōt jān iiō. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ kōn mour kab ājmour. Koṃṃool kōn jouj kab iọkwe aṃ ejjab likjab ñan kōm ilo. Kōmij kiiō itok ñan am aenōṃ kōjepḷaak men kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo otemjej. Kōjeraaṃṃan ro rej dik im jokuṇaer, barāinwōt ro rej jemaroñ. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Nejūṃ Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. 270. 270. Rikaki rein jined im jemed, kab kōtaan an eklejia, im lewōj aolep naan in kaṃṃoolol ko ñan pād otemjej im raar kōṃṃane men in jutak ko aer ilo jọteen in rainin. Jab kōjerbal an eklejia, lewōj naan in kaṃṃoolol baaṃle kein kajjojo bwe jipañ ri jerbal kein an Anij ilo eklejia. Ekwe, ewōr jete pojak in roñjake naan eo an Anij ilo jọteen in rainin, ba amen. Amen. Ñe jej maroñ jouj im jutak ippān doon, im kōjeañ naaj karuwainene tok naan eo, rikaki in jemed kōn juon kọọrej. Jouj jutak ippān doon, kwōj jutak ak kwōj kabbokbok, jutak im kabbokbok. Hallelujah. Yes. Jema, koṃṃool. Kōmij itok kiiō ñan roñjake naan eo ejejjet ñan kōm rainin. Kōmij jab kōṇaan wōnṃaanḷọk, Jema ilañ, kōm kōṇaan bōjrak im kile eok ṃoktata im kautiej eok. Kwōj am Anij eḷap, ebar ejjeḷọk juon anij ijellọkḷọk. Im eḷap unin bwe kōmin jutak ijin im kautiej eok, lelōñḷọk āt eo etaṃ im tōmak bwe Jisōs ear jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in anjọ kōn kajoor in. Ṃokta jān am itok im roñjake naan eo Irooj, kōttāik kōm bar juon alen. Lelōñḷọk āt eo etaṃ. Jipañ kōm lukkuun ijin an karijeraṃ naaj kōnono aṃ Jetōb en kōpeḷḷọk būruōm. Kōṃṃan bwe ijo en kar jab jejjet ñan mour kein am rainin Irooj en peḷḷọk būruōm ñan e. Kōmin pojak ñan naan in. Koṃṃool kōn armej rein doom, koṃṃool kōn mejatoto in kōm maroñ in kadiwōjḷọk kōn aiboojoj eo aṃ. Āindein ij jar ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt, aolep ren ba amen. Koṃ maroñ jouj im jijet. Wow. Ewōr, kōjeañ naaj 275 nōṃba in an ṃokta im kautiej Anij. 275. Jisōs tōl eō bwe in jab. 275. Jete kōṇaan bwe Irooj en tōl en ba amen. Praise the Lord. Ekwe jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Wow. Ikōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol Deacon Jeremy kōn juon tōl eo eṃṃan. Ejjeḷọk kajjitōk kake. Ijoke ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk ikōṇaan bwebwenato jidik ṃokta jān an ej itok im kōnono naan kein an Anij. Jete ṃōṇōṇō bwe in kōnono en ba amen. Jouj jipañ eō im letok jidik iien. Ekōṇaan ña ij keememej jinoin tata in aō kar lo deacon in. Iar lo ilo meḷan ko ilo Ṃakini. Ej wōktok jān Safeway. Ñe ejjab Safeway, Tyme. Im ña iar jino aō kōnono ippān. Ij baj lale an Irooj lo būruod im lo eddo ko ippān. Iar lo ke juon eo lukkuun ejjeḷọk an naan. Kōrā in deacon in ear itok im join itok church in bōtaab deacon in ear itok. Im iar roñ bwebwenato in ke juon eo ejjeḷọk an naan, juon eo ej pād ijoko rūttoḷọk im elōñ jet iien ña iar ettōr ilo turin almwaan aṃ jekā liktak. Im ña iar bar loe ej aelōñ ippān bar jet likao. Im iar reiḷọk im lukkuun jāān er im kalimjek er im ke iar reiḷọk iar kile ke e kōn joñan condition eo epād ie elukkuun nañin ṃarijlaḷ ebar jutak. Ij lale an Anij ukōt mour kein ad. Jete ej pād ippa? Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Im ke iar lo jekjek eo ewaḷọk ñan e ke, ña iar pijaik er. Iar lo ke juon eo ear kōṃṃane ejja jekjek in wōt. Im ña ij loe joñan ettoḷọk eo aō. Joñan in me, joñan degree in me iar pād ie. Jete ej roñjake? Juon ear lukkuun ettoḷọk jān mour in. Ear ilọk im make kōṃanṃan bwe en maroñ in lo aenōṃṃan im ñan kōṇaan ko aō make. Ekwe ij bwebwenato kōn wāween kar mour in an deacon in ak ke ij roñjake an kōnono ijin ṃaan ña ij lo iọkwe eo an Anij. Jekdọọn wōn kwe. Ak Anij ej pād wōt im iọkwe. Amen. Jekdọọn kain position rot eo kwōj pād ie, Anij ej pād wōt im iọkwe. Im elukkuun aorōk bwe jen jeḷā Anij in ad. Jen jeḷā im tōmak bwe Jisōs ear mej im raan eo kein kajilu ear jerkak kōn kajoor. Amen. Ekwe jen leḷọk bwijin kabbokbok. Praise the Lord. Jete tōmak bwe Irooj ear jerkak ilo raan eo kein kajilu? En ba amen. Ekwe ijeḷā ke ri-kōjdat ej roñjake ad wōj nōbar e. Kakeememej kōj wōj kōn men in ej lukkuun wūdiddid im nukjek bwe kōnke ejeḷā ke ijo kajoor ear waḷọk jāne. Im ña ij kaṃṃoolol deacon in, deacon koṃṃool. Jeraaṃṃan kōn baaṃle ṇe. Anij en lukkuun ḷapḷọk an kōjerbal koṃro kōrā in deacon in. Joñan eo ej lewōj ñan koṃro en kōjeraaṃṃan koṃro. Koṃṃool kōn juon tōl eṃṃan, ejjeḷọk kajjitōk kake. Ij pād ilo kōjañjañ ṇe im roñjake ainikien an diwōjtok an Jetōb kakōnono būruō. Im jọteen in rainin kōjeañ naaj kōnono kōn bok in Gospel Matu. Gospel Matu 16 jebta. Ijo kōjro naaj Kalimjeke jọteen in rainin. Ña ij kaṃṃoolol Irooj bwe emaroñ in bar likūt ilo būruō bwe in itok im share ta eo kōjeañ aikuj in kar roñjake rainin. Ejjab aō, ejjab ña. Ak keememej bwe ñe Irooj ej kōnono ibūruon ro ear kāālōt er innām ej kōnono ñan kōṇaan eo an. Im aolep iien ij ba Irooj ejjab ña. Ejjab ña, ḷọk wōt ñan jiljilimjuon. Matu 16 jebta, 13 ñan 19. Iuṃwin kōnono ṇe ḷọk ijeṇ ej ba an Piter kwaḷọk kōn Jisōs. An Piter kwaḷọk kōn Jisōs. Im ej kōnono ijeṇ ilo 13 ñan 19 eoon ej ba, Jisōs ear itok ñan jikin kweilọk, ñan jikin ko repaake jikin kweilọk Sisaria Pilipai. Im ijin ear kajjitōkin ro rikaḷoran, wōn Nejin armej ilowaan armej raṇ ba? Reuwaake im ba, jet rej ba Jon ri Baptaij, ak jet rej ba Elaija, im bar jet rej ba Jeremaia, ak bar juon iaan ri kanaan ro. Innām ekajjitōk ippāer, ak koṃeañ, wōn ña ilo amieañ ba? Saimon Piter euwaak, kwe kwōj Mesaia eo, Nejin Anij emour. Jisōs ear uwaak im ba, Saimon, nejin Jon, kwō kanooj in jeraaṃṃan, kōnke ejjab armej men eo ear kwaḷọk ñan eok ṃool in, ak Jema ilañ ear lewōj ñan eok jān e make. Innām Jisōs ej ba, innām ij ba ñan eok, Piter, kwōj ejṃaan im ioon ejṃaan inaaj kalōk eklejia eo aō. Im mej eban anjọ ioom. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin ke jeṃḷọk 19. 19. Im inaaj lewōj ñan eok kii in aelōñ in lañ. Im men ko kwōj kamo ilaḷ, naaj kamo ilañ. Im men eo kwōj kōmālim ilaḷ, naaj barāinwōt kōmālim ilañ. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Iuṃwin title in kōnono in ad jọteen in, wōn ña ilo amieañ ba? Wōn ña ilo amieañ ba? Jelukkuun jeḷā bwebwenato in Jisōs im ro rikaḷoran rej koba ippān doon aolep raan otemjej. Im rej itok ippān Jisōs im roñjake an Jisōs kōnono ñan er. Im elōñ wūn ko Jisōs ej kōnono ñan er im raorōk bwe ren katak jāne. Ak 14 ej ba, 13 kab 14, Jisōs ear ilọk ñan jikin kweilọk, repaake jikin kweilọk Sisaria Pilipai. Im ijin ear kajjitōkin ro rikaḷoran, wōn Nejin armej ilowaan armej raṇ ba? Reuwaak im ba, jet rej ba Jon ri Baptaij, ak jet rej ba Elaija, ak bar jet rej ba Jeremaia, ak bar juon iaan ri kanaan ro. Im 15 ej lukkuun kaalikkar ijeṇe. Innām ekajjitōk ippāer, ak koṃeañ, wōn ña ilo amieañ ba? Jon wōt ear uwaak im ba, kwe kwōj Mesaia eo, Nejin Anij emour. Elōñ jet iien ilo mour in ke, āinwōt aō ba, jibukwi bajjek, ejjeḷọk aō pereḷọk wōt ñan jidik. Jet iien ke, ej itok im kōṃṃan ḷakapokpok ñan mour kein ad. Im elōñ jet iien jemaroñ in ememeje Kraist ilo iien eo me eapañtok ñan kōj. Im elōñ jet iien jemaroñ in meḷọkḷọke Kraist ilo wūn ko jet. Ij kōnono āinwōt an Jisōs kar kōnono ñan rein rikaḷoran kōnke armej raar lukkuun confuse kōn Kraist Jisōs in me kōjeañ ej kōnono kake. Jet raar ba Jon ri Baptaij, jet raar ba Jeremaia, rej ba bōlen bar ri kanaan ro jet. Im Jisōs ear jittok ñan ippāer im ba, ak koṃeañ, wōn Nejin armej, wōn ña? Ejjeḷọk iaer ear uwaak ijellọkin juon wōt, eñin ej kwaḷọk ijeṇe ke Piter eo ear ba kwe kwōj Mesaia eo, Nejin Kraist. Im elukkuun aorōk bwe kōjeañ en Im dāpdep wōt ijin, bwe kōnke ej ijo kōjro naaj lo arro mour ṃaanḷọk im eḷḷāḷọk jān men ko reppen ilo mour in. Iban ba kwōn jab, kwōban ba ña ij jab, bwe kōnke kōjro mour kōn kanniōk im bōtōktōk. Jet iien epen tok. Jet iien epen wōt. Im bar naan in kakememej ñan kōj rainin, bwe kōnke jej aikuj in dāpdep wōt ilo uwaak in an Piter. Kwe ri Kraist, nejin, kwe ri Kraist, Messiah eo ilo, nejin, kwe ri Kraist, Messiah. Im ña ij ḷōmṇak kōn wāween rikaḷoor rein me raar bar pād ippān Jisōs im mour ippān, im roñjake aolep naan ko an. Ak men eo ej itok im kọkkure epepen in adeañ rainin ej itok bwe en kattoḷọk kwe im ña jān Kraist. Amen. Ej itok bwe en kattoḷọk eok im kattoḷọk eō jān Kraist. Keememej bwe ri kōjdat in ej kōṃṃane jerbal eo an. Ej itok bwe en kọkkure jerbal in. Ej itok, Baibōḷ ej ba, ej itok āinwōt kidu aolep. Im kōjro ej etetal ibwiljin men in mour kein ekkar ñan epepen in kab eñjake in ad rainin. An ri kōjdat jerbal ippān armej ro doon Anij. Jej lo ke elōñ eṃōj aer ilọk jān jerbal in. Elōñ eṃōj aer bōjrak jān jerbal in. Ekwe ejjab kōn jabdewōt ak ijeḷā ke kōnke ejako ememeji in me kōjeañ ej kōnono kake. Kwe Messiah eo. Im Baibōḷ ej ba eban oktak. Ej rainin, ilju im indeeo. Amen. Im eban jako. Jisōs make ear ba, ña ij pād ippemi ñan jeṃḷọkin mour in. Jabdewōt ijo koṃij ilọk ie ḷọk, ij pād wōt ippemi. Wōn ña ilo ami ba? Jet iien kōjro lukkuun too close. Ro jeiū im jatū, jet iien kōjro lukkuun too far. Amen. Jet iien jepaak, jet iien jettoḷọk. Āinwōt armej kanniōk im bōtōktōk. Ak lukkuun naan men in kōjeañ ej kōnono kake. Ak koṃ, wōn ña ilo ami ba? Elōñ jet eoon ko relukkuun eṃṃan im epaake kōnono in adeañ. Matu 21. Matu 21:10. Matu 21:10. Ej kōnono ijeṇ ej ba, ke Jisōs ej deḷọñḷọk Jerusalem, aolepen jikin kweilọk eo ear iruj. Armej raar kajjitōkin doon, wōn jein? Armej raar kajjitōkin doon, wōn jein? Ejja kajjitōk in wōt me Jisōs ej kajjitōk. Ewi wāween an armej raṇ ba? Rej ba ta? Reḷak letok kajjitōk ko rikaḷoor in Kraist rej ba, o, jet rej ba kwe John ri Baptaij, jet rej ba kwe Elijah, jet rej ba kwe Jeremiah, ak bar ri kanaan ro jet. Ak lale an Jisōs lukkuun kepaak e ñan er, ak koṃ, wōn ña ilo ami ba? Amen. Ej bar lukkuun make kaalikkare ñan ro rikaḷoor, kōnke elōñ jet iien remaroñ in ḷaanōt wōt ilo kōḷmānḷọkjeṇ an negative armej ro me rej letok uwaak. Ejjeḷọk oktak jān epepen in adeañ rainin. Kōjeañ ej aikuj in pād wōt ilo eñjake in. Ke Jisōs ej pojak in deḷọñḷọk ilo Jerusalem im armej in Jerusalem rej lukkuun iruj im lukkuun ejjeurur, eañ kab rak, rej itok im kajjitōk bwe ḷe jeir, wōn eṇ? Ekwe ej jerbal wōt ñan rainin. Confusion ej pād wōt ñan rainin. Elōñ jet iien jemaroñ in jerbal ñan ekkar kōṇaan ko ad make. Jemaroñ in itok im make aik ad kōḷmānḷọkjeṇ im mour ilo mour in. Ak jab meḷọkḷọk bwe Jisōs ej kajjitōk wōt ñan rainin. Ak kōjeañ, wōn ña? Ewi uwaak eo ad? Eñṇe ippān Piter. Kwe ri Kraist, kwe Messiah eo, Nejin Anij emour. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Luk 19:3. Ej kōnono kōn Zakiōs. Ej kōnono ilo 3 eoon kab 19 jebta ej ba, ear kajjioñ. Zakiōs eṇ, ear kajjioñ in pukot kilen bwe en lo wōn in Jisōs. Ijoke kōn an kadu, ear pinjak an lo Jisōs ippān armej ro iṃaan. Elōñ jet iien ilo mour in ke emaroñ in pinjak, āinwōt aō kar ba. Ij jab ba kōnke epoḷ, ña ij jab ba kōnke wāween ko jet. Ña ij ba kōnke ij eñjake ta eo ij eñjake kiiō. Amen. Ijeḷā ke bar kōj wōj. Elōñ jet iien jemaroñ in apañ ñan ad itok im kalimjek kōj ilo epepen in, ḷaptata ilo ad itok im jerbal ñan Kraist. Iar kwaḷọk elōñ allōñ ko remootḷọk ke jej aikuj in lukkuun kibwij kōj ilo mour in. Ejjab itok kōnke raan in Jabōt. Ejjab itok kōnke raan in Wōnje. Ejjab itok kōnke an kōrā service. Ejjab itok kōnke an eṃṃaan service barāinwōt im youth. Ejjab. Jej itok kōn bōro ṃool. Amen. Jej itok in pukote. Āinwōt an kar armej in kajjioñ bwe en maroñ in pukot Kraist, ak mour in ke ej kaalikkar ke jet iien emaroñ in pinjak ilo ad ṃool, ilo ad jerbal. Eo ejjab ioon men ko reppen ilo mour in, epen an wōnṃaanḷọk ilo Kraist. Jabdewōt eo ejjab ioon mālejjoñ, kōnke mālejjoñ ej kiiō ñan kōṃṃan bwe jen maroñ in wōnṃaanḷọk ilo ad serve ñan Kraist. Jej aikuj in jeḷā toon kwōle. Jej aikuj in jeḷā toon maro. Jej aikuj in jeḷā deal ippān inepata im poktak. Amen. Jisōs make ej ba, ak koṃeañ wōn ña? Elōñ jet iien ilo mour in ad. Āinwōt aō ba, ña ij kalimjek ña make ilo mour in. Ñe ij ioon men ko reppen ke epen jet iien. Elōñ jet iien dān in kōmjaaḷ wōt ilo. Elōñ jet iien eñjake ko aō rej kōṃṃan bwe ña in jino jolōkḷọk juon naan. Ak ij bar keememej naan in an Jisōs. Ak koṃeañ wōn ña ilo amieañ ba? Ekwe kōjro ej āinwōt Zakiōs jet iien, jet iien kōjro ej aikuj in urabwaje. Tallōñe bwe kōjro en maroñ in lo aikuj in arro. Wōn eo kōjro ej pukot ilo mour in kab wōn eo kōjro ej jerbal ñan e. Eban oktak. Ej pād ñan indeeo. Gospel John 8. Hallelujah. Gospel John 8. 8, 52 eoon. Innām ri-Ju ro rej ba ñan e, kiiō kōm lukkuun jeḷā ke ewōr tiṃoṇ ippaṃ. Ebream ear mej im ri-kanaan ro raar mej. Ak kwōj ba jabdewōt eo ej pokake naan ko aō ejjāmin mej. Lale ṃōk kajjitōk kein aer. Rej kajjitōkin lukkuun kiiñ in me ear itok ilowaan aiboojoj. Ear itok ilowaan kōṃṃan bwe aiboojoj in en maroñ in itok ioer. Ak raar lukkuun juṃae, raar confuse. Ilo an Kraist kar lukkuun expose juon point in kōnono ñan er ṃokta jān Ebream kar ña. Jete ej roñjake? Amen. Ḷeo, kwōj kab itok. Ak kwōj ba, ri-mej. Armej rein raar dāpdep wōt ilo katok ko etto. Raar ḷoor kien Moses. Reban kōṃṃan kepaak Anij ñe rejjab ṃanṃan men in mour. Ak Kraist ear itok kōn bōtōktōkin make. Ear itok im kwaḷọk ṃool eo ke eo ebar ejjeḷọk. Ejjabōn kien im mour otemjej. Im ej bar kakeememej kōjeañ rainin wōn e. Ilo ad ba, jej keememej e wōt. Ej bar ring ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein ad bwe jen jeḷā ke Kraist ej pād ippān aolep iien. Amen. Ejjeḷọk ijeṇ ilọk, ejjeḷọk ijeṇ enaaj miss out i. Juon jota kōṃro ar ilọk ñan Queen Hospital. Ekwōlo ke kōṃro jijet ilo wanlōñḷọk ke kōṃro ej ilọk visit ḷọk tikōn in. Kwōlo ke kōṃro ej wanlōñḷọk ilo elevator in, ña ij kōnono ilo būruō im ba, Irooj, ñe elōñ ijeṇ eṃōjṇọ, ña ij jar. Ña ij jar bwe kwōn kab uñūri. Kōṃṃan bwe ilo aṃ kepaake aṃ aiboojoj en waḷọk. Kōṃro ar jino deḷọñḷọk ke kōṃro ej deḷọñḷọk, ejjab lukkuun kiki ak ej kain eo kiil mejān. Im ke kōṃro jibwe im ej jino an rūtto reitak im kile ke kōmwōj eo. Eḷak kōnono tok, ainikien wōt kōto. Amen. Ejjeḷọk ainikien. Ij ba, tikōn, kaṃṃoolol Irooj bwe jemaroñ tōpar eok. Im iar kajjitōk ñe kōmijān emaroñ jar. Im ej reply, eḷak kōnono ejjeḷọk ainikien. Kōto. Kōm ar jar im kūr ñan Irooj. Jisōs eo me ej kōnono ñan kōjeañ im ba, wōn ña ilo amieañ ba. Amen. Kōm ar jar im iar eñjake an Jetōb kōṃṃakūt būruō. Im iar eñjake tok ke ewōr juon aiboojoj eṃōj an bōk jikin. Ālikin amij jar, eḷak kaṃṃoolol, reply eo an, ewaḷọk ainikien. Iar jaje, e make ear ba, ewōr ainikien. Ak ear ejjeḷọk. Im ña ij kaṃṃoolol Irooj bwe kōnke elōñ jet iien jemaroñ miss out i juon im juon ilo epepen in. Bōtab Kraist eban jako. Okay? Wōn ña ilo amieañ ba. Jab confuse ippān armej rein raar pād ipeḷaak ilo tōre in. O, rej ba kwe ḷōmān, rej ba kwe iien, rej ba kwe iien. Ejjab. Kwōj Messiah eo, Nejin Anij emour. Amen. Kwōban oktak jekdọọn ta. Ñe ear itok bwe en mej kōn kwe im ña, innām eban bōkḷọk kōjro ettoḷọk. Paul ej ba, jabdewōt ijoko ij ilọk ieḷọk, ak Kraist ej pād ilo ña. Ej mour ilo ña. Im ejjab ña eo ij mour, ak ej ba Kraist eo ej mour ilo ña. Āinwōt bwe eṃṃan wōt an lukkuun detail eo būruon kab ṃool in jerbal in. Ke ñe jej itok bwe jen jerbal ñan Anij, jen jerbal ilo ṃool. Bwe kōnke jet iien kōjro emaroñ in pukpukot e ilo iien ko reppen. Jet iien emaroñ in pinja. Ñe jerbal an ri kōjdat ej attack. Rainin etōrā en bwe jen kōpooj mour kein ad. Jej aikuj in lukkuun jutak āinwōt jet ri tariṇae rainin. Ej aikuj in uñ kupden. Ejjeḷọk juon weapon ak tool ej aikuj in jako ilo arro jutak im jerbal ñan Kraist. Kōjro ej aikuj in complete. Amen. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe kōnono eo an Irooj ñan kōjeañ rainin. Wōn ña ilo amieañ ba. Iar confuse ippa make kōnke ri kaḷoor rein ke raar pād ippān Piter. Rej share aolep kain. Im rej koba ippān doon wōt im itoitak kōn ministry. Ijo Jisōs ej ilọk ieḷọk, rej ilọk ieḷọk. Amen. Amen. Rejjab tūṃ jāne. Ak Jisōs eḷak leḷọk kajjitōk in. Ri-kōjdat rej ba kōn ña? Rej ba, o, rej ba kwe John Baptist. Rej ba kwe Jeremiah. Rej ba kwe Elijah. Ak bōlen bar ri kanaan ro jet. Jisōs ej itok ñan er im ba, ak koṃ, wōn ña ilo amieañ ba? Ke 11 eṃṃaan, 12, ak juon wōt ear uwaak. Simon Peter, kwe ri Kraist. Kwōj Messiah eo, Nejin Anij emour. Ak ejjeḷọk juon naan ear waḷọk jān aolepen likao rein me raar ḷoor Jisōs. Kwōj ke lo lukkuun aorōk bwe jen lukkuun indeed ilo ejja direction in wōt. Jab kōṃṃan oktak. Jab e ad make ilo ad itok im jerbal ñan Kraist. Jej aikuj in lukkuun ḷoore mour in ettā. En ḷapḷọk ad jerbal kōn iọkwe. Jen epaake doon. Ejjeḷọk kōjdat. Ak en ḷapḷọk ad lukkuun epaake doon. Jen itok im kwaḷọk ke jej ri-jerbal ñan Kraist. Kōjeañ ejjab confuse. Ejjab John Baptist eo. Ejjab Jeremiah eo. Ejjab bar juon iaan ri kanaan ro, ejjab. Jisōs eo. Amen. Jete ej errā ippān ba amen? Jisōs eo. Eban oktak. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Eban oktak. Ej ba ña ij Alpha im Omega. Ña ij jinoin im jepḷaakōn. Gospel John. Ejja 8 wōt 25 ṃōk. Joḷọk bōd bwe iar skip e. Ak kōjeañ ej itok wōt im roñjake wōt eoon kein me rej jipañ katak in ad, wōn ña ilo amieañ ba? Kōjeañ ear kōnono 52, ak kiiō kōjeañ ej kōnono 25. Raar kajjitōk ippān bwe wōn kwe? Jisōs ear uwaak, men in iar jiroñ koṃ jān jinoin. Lale ṃōk kajjitōk in aer. Wōn kwe? Kwōlo ke juon iien juon raan kwōj ke lale lukkuun aorōk bwe kōjeañ en katak katak in, kōnke kōjeañ en jeḷā wōt Kraist wōt ilo mour in. Im jab kōṃṃan oktak. Ñe eṃōj ad itok im jeḷā kōn Kraist, etal wōt. Paul ej ba, ij etal wōt im jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo eutiej ilo Kraist. Lale kajjitōk in aer bwe wōn kwe? Jet iien ej jerbal wōt ilo epepen in adeañ rainin. Amen. Ij kwaḷọk ilo aō iọkwe koṃ. Jet iien ej waḷọk kajjitōk in. Im elukkuun aorōk bwe kōjeañ en itok im roñjake katak in, bwe kōnke juon katak eṃṃan eo emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en pād wōt ilo arro kajjitōk ilo mour in, ilo ad itok im jerbal ñan Kraist. Bok in Jerbal. O, Jon 12:34, joḷọk bōd. Iar ba wōt ke rainin elōñ jet eoon ko jenaaj bōktok im bar katak kaki. 12:34. Eṃōj ke aṃ loe, kwōn ba amen. Amen. Ekwe lale ña ij riit, enaaj bwe aō kōnono ñan kōjeañ rainin. 34, ej kōnono ijeṇe. Jar eo raar uwaak. Kien eo aṃ ej jiroñ kōm bwe Messiah eo enaaj mour indeeo. Innām ekōjkan aṃ maroñ in ba bwe naaj lelōñḷọk Nejin armej? Wōn Nejin armej? Wōn eo Nejin armej? Jejeḷā an kar enjeḷ Gabriel itok im kōnono ñan Mary im Joseph. Ke enaaj ḷotak Nejin Anij. Enaaj ḷotak ippān armej āinwōt kanniōk im bōtōktōk. Armej rein raar confuse wōt. Wōn Nejin armej? Ekwe jọteen in rainin ej bar kakememej kōjeañ. Messiah eo ebar ejjeḷọk. Ña ij kaṃṃoolol Irooj kōn an maroñ kwaḷọk kadkadin iọkwe eo an ñan kōj. Ak armej raar pād wōt im confuse. Raar pād wōt im tarpok. Elōñ kain kajjitōk ko raar kajjitōk ippān. Ekemour eō, rekajjitōk bwe kōn kajoor eo an wōn? Raar confuse demon. Jet iien epepen in ej demon ṃōn. Eḷak itok ilo awa eo rej jab tōmak ke enaaj itok kab ippān ke ej itok ioon dān tok raar kajjitōk. Eñjake eo aer eo demon men ṇe, ebar ejjeḷọk. Ekwe jej aikuj in pukot kōj ilo epepen in ro jeiū im jatū. Inaaj itok im jerbal ñan Irooj ilo raan kein āliktata. Jerbal kōn būruod im kōn aolepen ad, kōn aolepen ad ḷoḷātāt im kōn aolepen ad maroñ. Jete ej errā ippa en ba amen? Amen. 5 eoon ilo bok in Jerbal. Ḷak 71 ṇe. Paul ke ear wōtlọk jān wōj eo an, 9 jebta 5 ej ba, im ear kajjitōk Irooj, wōn kwe? Ear ba ke elōñ jet iien kōjro emaroñ in uwaak rot in. Ñe elōñ ba ṇae, amen. Ñe elōñ utiej bōro, kōjro ej kajjitōk, wōn kwe? Ñe elōñ ebbanban, ñe ewōr paḷ in bōro, aolep men kein me rej jab bōktok kajoor ñan juon ri Kristian, kōjro ej kajjitōk. Ak ej ba ta, ej ṃōṇōṇō kōn men ko reṃṃan. Kijenmej. Mour kōn tōmak. Iọkwe. Jaje ebbeer. Jab ṃōṇōṇō kōn men ko me men in jerọwiwi. Paul in ej kajjitōk. Kōnke Paul ear mour eo an ear oktak im jāmin barāinwōt ṃokta. Ear juṃae Anij. Ak ālikin an itok im mour ñan Irooj im jerbal ñan e, e make ear seal mour eo an bwe en jab confuse. Eṃ ej ba, ña ij likūt aō mour kōn Kraist. Mej eṃṃanḷọk ippān Kraist. Ear likūt mour eo an, kōjekdọọn e bwe kōnke mour eo an ej lukkuun mour ippān Kraist. Ekwe Paul in kōjeañ ej kōnono kake, ejja Paul in wōt, jete ṇe eoon? Lewōj ñan 8 eoon. 8 eoon ej ba, Saul ear jerkak jān ioon bwidej im peḷḷọk mejān. Ak ejjab maroñ in lo jabdewōt. Innām raar jibwe pein im āñinḷọk ñan Damaskus. Kwōj lale ewōr ke juon aorōk in bwebwenato ijin kwōj roñjake ke ear okjak im ejjeḷọk juon men eṇ ear loe. Ak eṃōj an armej rein stand by, eṃōj an Jetōb kōnono ilo būrueer. Koṃ naaj bōke ñan ippān juon eṃṃaan bwe en kapeḷḷọk mejān. Mour in kōjro jab make iaro. Kwōj ke lale lukkuun aorōk bwe jen jerbal ippān doon? Jej aikuj in ineek eddo in jerbal in, koba ippān doon. Eṃōjṇọ juon jipañe. Kwōj lo ke aikuj juon jipañe. Leen jerbal in. Jipañ ro reṃōjṇọ. Kōnke Baibōḷ ej ba ñe ewōr ruo aṃ koba, leḷọk an juon. Jen bōk men eo an doon ilo ad itok im jerbal ippān doon. Jen lukkuun jeḷā ke jej jerbal ippān doon. Ewōr ippān doon. Im enaaj waḷọk kajoor. Ekwe ejja kōnono wōt an Jisōs. Aolep men kein rej aikuj in itok im mour ilo mour kein ad. Bwe kōnke jen maroñ in jeḷā wōn eo jej jerbal ñan e. Eḷak itok kajjitōk in, jen jab āinwōt ro raar confuse im ba, o, rej ba kwe ḷōmān, rej ba kwe ḷōmān. Kōjeañ jeḷā. Kōjeañ jeḷā wōn eo kōjeañ ej jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Amen. Amen. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Amen. Ñe jemaroñ jutak ippān doon. Iar ba aolep iien kōpooj eḷak itok im jerbal, jej jota eoon, jej jota eoon. Rainin enaaj aerok. Jete ej ṃōṇōṇō kōn eoon in, kwōn ba amen. Hallelujah. Ak koṃeañ wōn ña ilo ami eṃṃaan? Ileḷọk ñan jerbal in bwe en kōjeañtok juon an eṃṃan. Jouj enaaj al ippān doon im ṃōṇōṇō kōn naan eo jouj ar roñjake jọteen in. kōmij roñjake ilo mejatoto. Āindein kōmij kautiej eok Jisōs im tōmak bwe kwaar jerakḷọk ilo raan eo kein kajilu im kwōj Messaia eo, Nejin Anij emour. Kōmij koba ippān doon im ba koṃṃool wōt. Aolep ren ba, amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj im kwōn maroñ jouj im bōk jia ko ami. Amen. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin service ad wōj ilo rainin, im jeraaṃṃan ñan aolep, im eñin ij bar leḷọk ṃaik e ñan ri tōl rein ad, leḷọk ñan Deacon Jerman in. Koṃṃool.